Монгуш Шайлар болза кончуг база арга-дуржулгалыг болза тренер, башкы. Тываның күрүне университединиң база күш-культура факультединиң база доозукчузу. Бо хүнде болза күш-дамыр сайзырадыр зал, кроссфит деп залдың база тренер башкызы. Шупту арганы база кылгаш, 32 шыырак мөгениң аразынга кирип келди. Чаа-Байырдан чедип келген башкы. Бо кезек база шыырак хүреш чоруп турар болза, Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгелерин база бо белеткеп турар. Түлүш Күлер белеткеп чоруп турар. Күш-дамыр саналза-ла, ынчангаш-ла эр-даа, кыс-даа дивес, кижини күш киириптер, кончуг тренер башкы болуп. Шала бичии кижи артыкталып чыдар улустар болза, чиңгеледиптер, кижи чедип турар улустар болза, шооннап тур, канчалдыр күзээр, ынчалдыр кылып каар тренер башкылар. Ол-дур силер, чугаалап, ол мына кара күш-биле кандай хап болур? Тере-Хөл кожуунга болза, черле мөгелер, черле аты чедип, удаа-дараа черле кожууннуң адын алдаржыдары-биле кайызын бо бистиң кожуун Байырлал-биле, хүндүлүг мөгевис, Монгуш, Тыва Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс Семис-оолович. Монгуш Аяс Семис-оолович болза баскан изи балалбас. Элээн черле 100 чылдар эртер болза база төөгү артып калыр. Тоолчургу мөгелер ышкаш кылдыр болза артып калыр. Чаңгыс борбак дээди мөгевис база бо-дур бүдүн Россияда. Дег чоккаан мөге, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Куулар Мөңге Эртине. Чөөн-Хемчик кожуун, Шеми сумузу. Ийе, Монгуш Начын хартыга дээдеде дургулакчызын хоттала оолуктар. Айта, шойдуң суу дег болза буттапкан чоруп тур. Шыырак мөгениң аразынга кирип келген Тыва Республиканың Начын мөгези Шойдуң Субудай, Улуг-Хем кожуун. Ийи будун төле тепкеш, октаан мөге, Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, Ак-Даш сумузу. Кожуун болза деңзи аайы болган хүрешке болза, сөөлүнде абсолютный хүрешке болза шүүлген мөге-дир бо. Ой-даа, хартыга мөге Монгуш Начын деп тур. Арат кашпас кежир балдырлаа чоктаан кожуун чергелиг чаан мөге Ширижик Түметей, Сүт-Хөл. Кожуун чергелиг начын мөге Шыырап Эрес-оол Солаан-Байыр, Улуг-Хем кожуун, Арыг-Бажы сумузу. Куулар Авраам Өзи, Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Чадаана хоорай. Онзагай, суму чергелиг арзылаң мөге, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Ооржак Аңчы, Сүт-Хөл. Кымнар-дыр? Хомушку Начын, начын мөге болза, ача-даа тутчуп чоруп тур. Чигжит Сундуй амчып каан оян, ынча аттыг мөгелерни болза, девидеди, даайларың, акыларың болза көрүп олур, чараш хүрежин көргүс мөге. Эки чоруур сен. Хайтара! Канчаарың? Аа-бокта! Хомушку Начындан база-ла берге. Оон октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келген Девиир дээш чоруур мөге, Кызыл кожууннуң аныяк мөгези, Ээрбек сумузу, Тыва Республиканың начын мөгези Хомушку Начын. Бо черге начын мөге Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Болгат Буянды, Бай-Тайга. Мында болза Тере-Хөлден акың, даайың болза сени спонсорлаар дээш болза чаттыг Торгус аъдының болза ээзи. Ээзи болза сени болза бээр спонсорлап турар-дыр. Чигжит Сундуй, бээр Кожудура халып кел, Солош даан кедип ал. Акызын болза октааш, Начын мөге-биле болза кончуг чидиг-чидиг хүреш. Шыырап Кежик, Чаа-Хөл кожуун, Ак-Туруг сумузун болза октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип келди. Текпеш болза чаян алгаш, октап калды бодунуң дуңмазын. Башкының оолдарының болза оолдары болуп турар-дыр. Кончуг алышкы мөгелер-дир, чоок төрел. Даш бо даазым улуг акызы, хартыга мөге Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл, Кара-Чыраа сумузу. Улуг акызы болза октап калды. Байырдан чедирип кааңар мөгелерге. Ак-Туруг сумузу. Спорттуң хоочуну, Тере-Хөл кожууннуң болза Арзылаң мөгези болза, акша-биле болза спонсорлап деткип турар мөге, бээр халып кээш. Шаңнал. Ооржак Омак, Барыын-Хемчик кожуун. Эр-хей мөге, Тыва Республиканың болза күш-ажылдың хоочуну, Тыва Республиканың болза Тере-Хөл кожууннуң болза Арзылаң мөгези, элден ош хоочун мөге болза спонсорлап турар-дыр. Бо кончуг хүндүлүг хоочунувус. Чаш кончуг улуг дарганачазының даайын болза дөзеп, мөге болза үнүп орар. Чаа, Болат Буянды. 148, 758 килограмм. Дедир кончуг, ийи дугаар кончуг болза кире берди. Кыргыс Эккер, кайгамчык кара бодун кызаңнадыр хүрежир мөгең болуп ойбом чаш. Чии дискээнге болза кемдээшкин алгаш болза, хүрежин болза бичии арай үзүктелдир. Уулар Шубас Борисович, Начын мөге болгаш ооң коллективинге база канчаар-даа аажок өөрүп четтиргенивисти илередип каарын чөпшээреп көрүңер. Ынчангаш черле дүн-хүн-даа аажок черле чаш мөгелерни-даа база орай-дүне 3 шак, 4 шакка-даа болза эрттирер. Кончуг. Бо хүнде болза чүгүрүк аъттарын болза белеткеп чоруп турар мөге-дир бо. Ой! Ой, дала! Чаа. Бо-даа болза Монгуш Аяс, кожуун чергелиг, бо дээди ТГУ-нуң болза доозукчулары-дыр бо. 2012 чылда болза дужаап киргеш болза, 2016 чылда болза чедиишкинниг доозукан. Монгуш Аяс болза 4 дугаар курстуң сургуулу. Түлүш Хүлер, Улуг-Хем кожуун, бодундан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип келди. Сумузунуң болза аныяк мөгези, суму чергелиг чаан мөге Доржу Александр. Доржу Александр болза Доржу Байыр, Тываның алдарлыг аът соолукчузу, Тываның наадымнарының болза 11 дакпыр тиилекчизи чүгүрүк аътка. Доржу Байыр Александровичиниң акызы Доржу Эртинениң болза улуг оглу болуп турар-дыр. Шаала дээр дос эң содоштактыг ак мага-боттуг бичежек мөге болза бо-дур бо. Барыын-Хемчик, Бижиктиг-Хая сумузу. База элээн чедиишкинниг хүреш чоруп тургаш база, база бичии хүрежин үзүктелдиреринге база октаткаш, үшкү, дөрткү черге база Ширижик Дүметей-биле база төлептиг болган. Ону маңаа октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип келди, чаа. Хавар оожум болза, ону маңаа доза тепкеш октап калды. Ынчангаш ам 16 мөге аразынче кирип келген. Ынчангаш болза, бодунуң болза, аңаа база дыңнаар бис. Ий, Шалык Артыш, Даржайның Тес-Хем-биле база Ак-Туруг сумузунуң мөгелери. Оштай-оол Байлак, Тес-Хем кожууннуң мөгези болза. Дириг чурук видеодан көөр болза, Даржаа Айдыңның болза бажы баштай черге теге соп. Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Болат Буянды, Бай-Тайга. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Чадаана хоорай, «Победа» кудумчузу, Аржаан Садыы, Түлүш Күлер, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда. Начын мөгези, Шойдуң Субудай, Улуг-Хем, ооң ынаанда кожуун суму чергелиг Начын мөге Шалык Артыш, Тес-Хем кожуун. Ий, Шойдуң Субудай. Шойдуң Субудайның черле дөңмектерин черле көрүп орарга, оо-даа дай. Ана ийи Белчеңгилдиң шоолай ол далганнар бо дөмей оттуп орар. Ана таалың бо дөмей дөңмектерлиг. Кежээ-даа, дескизи-даа чоон мөге-дир бо. Ой, чаа! Далдырлааш удаштыр база хал белден туткаш, бөде хаара база туткаш октап калды. Шойдуң Субудай, Тыва Республиканың Начын мөгези, бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирип келди, чаа. Байырдан чедирип кааңар. Улуг-Хем кожуун, Хайыракан сумузу. Айда, чаа, база оңга. Чергелештир Тыва Республиканың хартыга мөгези. Наадым 2023 чылдың база үжүүрлешкен мөге Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл. 2023 чылда Наадымда үжүүрлешкеш, 2024 чылда база дөрт шыырак мөгениң аразынга кирген мөге-дир бо. 2018 чылда база сес шыырак мөгениң аразынга кирген. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Хомушку Начын, Кызыл кожуун, ооң ынаанда суму чергелиг арзылаң мөге Ооржак Онзагай, Тыва Республиканың күш-ажылдың хоочуну Куулар Дарый-оол Бораевичиге база сөстү база бериптейн. Спорттуң база хоочуну, ол база чугаалай бээр боор, бо база ырлап чоруур артизивис Артыш Кууларның база ачазы-дыр бо. Мөгелерге байыр чедирер чүве, мөгелерниң хүрештерин тырттырып чораан архивинден кылган фотосуруктарны база Тыва Республиканың база хүреш федерациязының даргазы Аян Союн-оолович база тыпсып бээр чүве, сүреп көөр. Эрткен алганы. Ам бир эм арта салып каар улустар көөр кылдыр. Кай, өгүнүң чуруун ап кааңар. Ийе. Оо, кончуг дүрген чараш хүрежин база көргүстү. Коошпутче база буттап киргеш, улаштыр база иштинден мундургаш база октап калды, чаа. Кожуун чергелиг чаан мөге Ширижик Түметей, ой, суму чергелиг чаан мөге Доржу Александр. Чок, мөгевис, бо башкывыстың база кедип чораан содаа, содак-шудак болгаш база архив чуруктарын база федерацияга база хүлээдип турар. Содаа база, содаан база хүлбүс кежинден база даараан болуп турар. Хөм содак-шудак. Бөргү база эле тускай. Кожуун чергелиг арзылаң мөге. База акывыстың база кедип чораан бөргү болур бо. Ынчангаш акывыстың кылып каан кончуг чараш альбом чуруктары-даа бар дийин да. 2000 чылдың наадымының улуг чараш альбому бар да. Шуптузун дамчыткан. Ынчангаш оглунга база ачазының ажылын ам-даа чырыдып, чырыдып, мөңгежип чоруурунга база канчаар-даа чок байырывыс чедирип тур бис. Чаа, бодунуң онаан октааш девип чоруп турар Сүт-Хөл кожуун, Ак-Даш сумузу, Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл. Октааш база бүзүрелдии-биле сес шыырак мөгениң аразынче хүрежип кирип келген Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Онзагай база девип чоруп тур, чаа. Суму чергелиг Арзылаң мөге. Болза Ширижик Түметей база мерген чылын Таңды кожуунга болган 128 мөгениң аразында шүглүп үнгеш, кожуун чергелиг чаан мөге деп атка база төлептиг болган мөге-дир бо. Ооң-биле чергелештир база хүреш чоруп турар ооң удурланыкчызы Улуг-Хем кожуун, Торгал сумузунуң аныяк мөгези. Ноябрь айның төнчүзүнде болуп эрткен база ат чок мөгелер аразынга, күрүне ады четпээн мөгелер аразынга болган суму чааны деп ат дээш болган хүрешке база аңаа бүзүрелдии-биле шүглүпкеш, база суму чергелиг чаан мөге деп атты алган Доржу Александр, Улуг-Хем кожуун. Кожуун чергелиг Арзылаң мөге Монгуш Аяс, Сүт-Хөл. Бижинбаандан алгаш база балдырлааш октап каан кожуун чергелиг чаан мөге, суму чергелиг чаан мөге эжин база октап калды. Ширижик Түметей, Сүт-Хөл. Каа-Хем, Мегетей Каа-Хемге база болган Наадым хүрежинде база шүглүпкеш, база Арзылаң мөге деп атка төлептиг болган мөге-дир бо. Чес-Булуң оглу. Ооң удурланыкчызы база Чаа-Хөл кожуун, Ак-Туруг сумузунуң мөгези, кожуун чергелиг Начын мөге Шыырап Кежик. Бо хүнде база Шыырап Кежик шак бо хүрешти удуртуп, эртип турар. Судья коллегалары база Тыва национал спорттуң сайзырадыр төптүң база тренер башкызы кылдыр ажылдап турар. Мөгелерниң аразында база эң-не чазык хүлүмзүр алгаш хүрежир мөге болуп турар. Монгуш Аяс. Ий, Аяс, ана далашпас мөге-дир чүве. Шыырап Кежиктен кандыг дээр силер база? Ий, адай, адай. Салдыңар деп барды. Чес-Булуң. Ий, кежи мунуп каап чоруп тур. Келди, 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 келди. Ам-на. Шыырап Кежикти силер ап чыдыр ана. Октаар база чене берген ол дийин, ол туругу шыырап мага оттуң мөгени. Ол дээрге будун дышкарап ап турган. 6,5 меге деп чүве-дир ол. Айта-ла! Чаа! Күндү шаап дойду мен. Ий, Шыырап Кежик болза эптиг тудужун тудупкан чоруп тур. О, богда! Монгуш Аяс болза алдыртпайн чоруп тур. Кайгамчык-тыр. Чидиг демисел узак хүрештиң түңнелинде база эптиг тудужун туткаш, сес шыырак мөгениң аразынче база кирип калды, чаа. Шыырап Кежик, Чаа-Хөл кожуун, Ак-Туруг сумузу, кожуун чергелиг Начын мөге, эр кей мөге. Монгуш Аяс база айырбас мөге, эр кей, Шагаада база эки хүрежир. Силерге канчаар-даа чок, өөрүп четтирер бис. Тере-Хөл кожууннуң шаңналы дээш, тыва хүреш байырлалындан мынчаар тыва хүрешти чедирип дээш, канчаар-даа чок өөрүп четтирип тур бис. Удавас болза тыва төкпе, тыва хүрештиң музейин ажыдып турар бис. Самсод Лазоевичини база бээр чалап турар бис база. Ачазының тырттырып чораан ажыл-херээн шупту биске мынчаар дамчытканга канчаар-даа чок өөрүп четтирер бис. мынчаар эккеп бээп, бистиң ажылывыс деткиириңерни дилээр бис. Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Ооржак Онзагай, суму чергелиг Арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожуун. Хартыга мөге Ооржак Начын-Мерген. Ооң ынаанда кожуун чергелиг Начын мөге Шыырап Кежик, Чаа-Хөл. Тыва Республиканың Начын мөгези Шойдуң Субудай, Улуг-Хем, ооң ынаанда кожуун чергелиг Чаан мөге Ширижик Түметей. Буттапкан чоруп тур. Даш, дөрт шыырак мөгениң аразынче Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл. Ооржак Начын-Мергенниң база тренер башкызы, ам бо хүнде база белеткеп турар тренер башкызы база Тыва Республиканың база Хартыга мөгези Доңгак Кайгал-оол Дүктүг-Кызович база тренер башкызы болур ол. Байырдан чедирип кааңар, оон база хүреш чоруп турар Хартыга мөге Ондар Кайгал-оол база болур ол. Семёнович. Бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирип келген, деп чоруп турар Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл, Кара-Шыраа сумузу. Ой, тоо болду. Бүзүрелдии-ле дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Кожуун чергелиг Чаан мөге Ширижик Түметей, Сүт-Хөл. Кончуг чараш балык деп арганы болза, дөрт кончуг болза, кылгаш октап калды Арзылаң мөгевис. Куулар Мөңге-Эртине, Чаа-Хөл. Сайын Албышты шаңнап турар-дыр. Чараш девигни күүсеткен, көргүскен кым ийик, билир силер бе? Кыргыс Сеңгер, Улуг-Хем. База ышкаш бешки, сески черге төлептиг болган Тыва Республиканың Начын мөгези Шойдуң Субудайны шаңнап тур. База ышкаш суму чергелиг Арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Онзагайны база шаңнап тур. База ышкаш кожуун чергелиг Начын мөге, Чаа-Хөл кожуун, Ак-Туруг сумузунуң мөгези Шыырап Кежикти база шаңнап тур. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Куулар Мөңге-Эртине, Чөөн-Хемчик, Чаан мөге Ширижик Түметей, Сүт-Хөл. Спорт клуб «Алдарның» улуг тренер башкызы. База ышкаш шөлче хүрежиринге Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ондар Кайгал-оол, Сүт-Хөл, Кара-Шыраа сумузу. Ооң ынаанда Тыва Республиканың Хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, Ак-Даш сумузу. Чаа, хартыгаларывыс база девинип келди. Ондар Кайгал-оол, Ооржак Начын-Мерген болза Хартыга мөге аттарны күүсеттинип каарга, Сүт-Хөл кожууннуң ажыл-ишчи чону база УАЗ-Патриот деп машиналарны база белеткеп берген мөгелер-дир бо. Чөөн-Хемчик кожууннуң ажыл-ишчи чону база Toyota Land Cruiser 200 деп турар машинаны база белеткеп берген. Ийи дугаар хана-хана хүреш база 27-ниң хүнүнде база болуп эртер. Ооң-биле чергелештир 18 харга чедир мөгелерниң хүрежи база болур. 28-тиң хүнүнде база күштүглерниң күштүү база улуг хүреживис 28-тиң хүнүнде база болур. Ооң удурланыкчызын болза ам даштындан мунуп кээрге болза, аайы-биле болза аскаш, улаштыр болза ам кежир балдырлааш болза октап калды Арзылаң мөге Куулар Мөңге Эртине. Ам чалыр артып каан хартыгалардан Бүргүчүк Буян дээш, Тежи Долчугаш, Моңгуш Алексей дээш мөгелер болза ам чалыр артып турган. Ой, дала чаа! Чаа, бодунуң хартыга мөгезин болза октааш, бүзүрелдии-биле бирги чер дээш болза хүрежир эргени чаалап алган. Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, Тыва Республиканың начын мөгези, хартыга мөгези болза кээп чор. Хүрешкеш, күштүглерниң күштүү арткан ийи мөгени болза түңнел хүрешке чалап тур бис. Шилде Тыва Республиканың арзылаң мөгези Куулар Мөңге Эртине, Чөөн-Хемчик кожуун. Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, Бора-Тайга сумузу, Ак-Даш сумузу. Түңнел хүрежин болза, мөгелери бо. 2022 чылда болза Ооржак Начын-Мерген болза түңнел хүрешке Ак-Даш, республиканың чаан мөгези Монгуш Айдың болза 35 хире. 2023 чылда болза Куулар Мөңге Эртине болза Ондар Кайгал-оол хартыга мөге. Бүзүрелдии-биле шүглүп үнген Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың хартыга мөгези.